Падзеі свята Пурым расказваюць аб цудоўным выратаванні яўрэйскага народа. Царскі саветнік Аман задумаў знішчыць яўрэяў, але, дзякуючы намаганням яго жонкі Эсфір, гэтага атрымалася пазбегнуць. Это замечательный праздник, веселый, везде он как карнавальный. Это на самом деле мы уже отмечаем его более 2500 лет, когда вот еврейское население в мире спасалось от уничтожения. И зато мы радуемся, и зато мы отмечаем его на самый веселый образом. Дзень свята залежыць ад луннага календара, заўсёды 14 адара. Сёлета ён пачаўся ўвечары 9 сакавіка і працягнуўся суткі. Галоўная частка святкавання — чытанне скрутка Эстэр падчас вячэрняй і ранішняй малітвы ў сінагозе. У свята чатыры галоўных запавета: сустрэць яго весела, запрасіць гасцей і раздзяліць радасць разам, падрыхтаваць падарункі і дапамагчы бедным. Асаблівае меню, у якім багата пачастункаў, сярод якіх і традыцыйныя вушы Амана. Для яўрэйскай абшчыны Брэста сёлетні Пурым адметны і тым, што ўпершыню яго сустракаюць у абноўленай сінагозе. Экдаш называется эта община. Она называется у нас по названию синагоги, которая носила это имя с самого начала. Это синагоги конца 19 века, 130 лет. Поэтому здание, которое мы теперь занимаем, она истинно принадлежала изначально синагоге. По сей день мы вместе и в праздники, и в будни, как говорится, стараемся выполнять все заповеди и живем еврейской жизнью. Еврейский народ, как бы ни старались и как бы ни были, был Холокост и было все равно мы были, мы есть и мы будем. И дай Бог, и я думаю, что от того, что мы проживаем в этом городе, городу будет только процветание, его расцвет. И дай Бог всем нам здоровья, счастья, любви, благополучия, и чтобы мы в нашей синагоге встретили еще не один праздник. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».